kulumak lisha ilesil likakwa Jesucristo hos ibaom San Mateo. Ut ebristolom kespatre. Kaut nakeblaksip nakesjet nakspingkwa tento takulung klak Elias. Y Jesús kisume ut kische. Lak Elias tento takulung ut tolshki wichik chishkunil sashnah. Autai ninkiere nak akulujenak lak Elias ut inka keshnawru. Keshpanupan rey jonimal ikeraj. Jokanak kilika holbej railal tishkul sarulem. Tohuanak ebristolom kestauru nak cirislah Juan akopsunha jote atina. Ratin likakwa Afrika kwa kila sapato.